Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akulu update ya nkhondo kodi ikuti bwanji kunjaku kodi zikuti bwanji panopa zikuyendera pati. Anyway, pakati pano ndithu kuli meeting ku dziko la Iran, president wa dziko la Iran komanso ndi onse omuzungulira ma ministers nduna ndani pamenepo ndithu ali ndithu ku presidential palace kumalo ndithu kuchifumu kumenekoko akhala ndithu meeting yawo akufuna akambirane kuti kodi pamene papano zikhale bwanji chifukwa zikuoneka kuti America ikufuna ilowerere mu nkhondo imeneyi chifukwa tweet ya Ayatollah Khamenei wanena kunena kuti I think pano sipano palibe kuoneserana chisoni ati zimene zimachitika mbuyo zija nthawi zina zake amangobweza chifukwa chinali chisoni mano akuti apapa palibe there's no mess sopano. Anyway, by the way, USA tikudziwa kuti USA ndimene ikugwira ntchito ndimene ikuchita zinthu kumene kuko kudzera mwa Israel. Panopa panali interview ya senator wina. I don't know if I can tikupasa the video komabe senator ameneyu wanena kuti ndife amene tapanga zimene zizi nde mtulankhana amene nde ndinuyo nde kana kwamati no, it's not us who are bombing Iran koma Israel. Ndakuti koma you just said now akuti ifeyo tikupanga support Israel. That means it's obvious. Israel ili ngati front face nkhope ya pa front koma kumbuyoku kuli America imene ikupanga ikumenya nkhondo iyi indirect. Koma nkhani imene ndikuona kuti USA pali mpungopungo kuti USA ikufuna ilowerera officially like modziwikira moonekera. Nde Iran ikufuna zoti inu ya USA munene kuti talowa nawo pamenepopo pamene sopano nkhondo ingayambe. Inuyo munene kuti tiyeni talowa sopano osati zobisalirazo chifukwa Iran yana kuti iphulitsa ma bases wonse amene ali ku region kumene kuko and maiko ena anaimba phone kuimba ku Iran kwauza kuona ya US yet I think muisiye kaye. Remember kuna zoti pakadali pano Iran ikumenya nkhondo ndi maiko angapo chifukwa nayo Britain nayo ife tabwesa ndege zathu ma threats like zopyezo zili around. Pakistan pamene mati ife tilowa timenya tipereka nuclear ku dziko la Iran makuti komanso inamemeza anthu inamemeza maiko wonse achiluya kuti akuluakulu tiyeni tikhale mbali ya Iran. Ndi Pakistan yangoona zoti maiko onsewa alizi Pakistan yangoyimbidwa phone akulu mukuti mulowa nawo nkhondo iyi. Pakistan yakana why chifukwa kuti nayonso yaopa kuti apapana ngasi zikuoneka ngati tilipotoka. Ndi onse ali ngati akhala chete and Iran nkhondo iyi ikumenya yokha. M'bale weniweni wa Iran apona apa mpondepo amene ali Russia officially sana lowerere mbali yake akungotenga yokhanga topanga meditate khanga tenkhala pakati okay titani why
Putin sakulowelera baba naye Putin ali mmavuto naye Putin ali mmavuto nde akuopa kwena kuti the moment wangoti kwira nde kuti adani ake Ukraine ndoti akhaso ndi mpata akhani mpata. So the situation imene everyone can understand kuti azona adapati to Russia idi kuti ingotere. Remember kuti osewa amene akupanga fund osewa paja Israel so paja yutumiziso mabombaso ku dziko la Ukraine kuti aphwanye Russia. America nayo so choncho nde actually mukudziwa kuti situation imene ili pano pa Russia ndiyo sakhala bwino. Komabe still Russia ikonisabe kuti at least ibe madzudzula zinthu zina komanso kuhangati kupanga situation ili ikhale khomo nde uwonde mezi mukhalira. Ndiyeno pali barracks ina yake imene ili pansi penipeni ku Iran, pansi penipeni. Barracks imeneyi kuti iphulitsidwe bomba lake Israel ilibe. Pafunika BFU 35 ukukuku chibomba limenecho. Pafunika zimabomba zokuti zidilize kuti pakana barracks imeneyo akayipeza. Koma Israel ilibe. Koma Israel is desperate. Israel ifuna kachotsepo barracks imeneyo. Ndiyeno amene ndi mabomba amene angapanga zimenezo ndi dziko la America nayonso kufuna kubwera kulowera mu nkhondo afuna akalimbandi ya barracks imeneyoyo. Mpamene Iran ena kuti okay lowani mo official mo lowani pene zinthu zapanga stack awazi lowani mo official koma ifeyo chomungadziwe tikukatsekaso kukuku njira ya nyanja imene imachita kuti Hormuz pamene pamadusa mafuta opita ku dziko lonse lapansi amene timagawana 20% ya mafuta 20% ya mafuta amene amapita ku dziko amadusa pamene popo. Nde Iran ena kuti yayi iniyo tapanga ntaloya nde kuti ifeyo titsika komanso tichacha mabomba amadzi napo ndoti sitimene iliyonse imene imene mafuta izingophulisidwa. Nde mafuta ajano tsopano se apakusowa chifukwa cha forex apakumalayo mafuta akusowa chifukwa cha forex chabwino sazasowa chifukwa cha forex ya adzasowa ano chifukwa mafuta akuvuta kuti apezeke. Right? By the way, chiopsezo cha supreme leader Ayatollah Khamenei ku Iran ma Israeli akuti ifero munthu tamuona penali tufati muphe. America yati yayi simuphe kai msiyeni anaimba sofoni tamuona ali veo tufati tingonche samwe timuphe amene America yayi msiyeni muno wakeyo wankhula mawu supreme leader wanakona kuti kufa kwa ifetu anankho amaona kuti kufa kwa ife kulibe ntchito. Kufa kwa ife kulibe ntchito. Nawo ikupita sopano kuchikhulupiriro sopano. Kufa kwa ife kulibe ntchito koma amene sikofunikira ati kufa kwa ife it's not important. What is important is Islam. Ati kufa kwa iwe kulibe ntchito koma no kulibe sikofunikirira koma kufunikirira kumene kulipo kwambiri ndi kwa Islam ndi kufunikirira. Iwo ukufa alibe na ntchito kuti akufa makuti akuti simungaropyeza chifaya ndimfa simungaropyeze ndimfa kuti makuti chifukwa
kuphedwa kwa ifeko yo masettlement amene amayankhula kuphedwa kwa ifeko ndi chizolowezi, like chizolowezi. Kuphedwa kwa ife ndi chizolowezi basi, nisana kuchizolowezi. Waphedwa mukuonanso niyo list chayo. Phedwa kwa ife ndi chizolowezi. Komano yeah. Ndeno nkhani ndi imeneyo pakadali pano lero sopano akuti message imene ilipo ndi kuti palibenso chisoni, ma Zionist silapangenso chisoni. Still trip ya dzulo usiku imene inapita ku Israeli yaphwasula kwambiri kumene koko. Ma university ya technology kumene koso yoyang'ana zina ndi zina yaphwasulidwaso aisalaza nayonso awaso kuso aphwasulaso ndi zangokhala koni zoti ukwaphwasula ukuso aphwasulaso ndipo kadali panonso Iraniso ya ponyaso zimabombaso zinaso zambiriso and auza anthu kuti khalani mabomu shewota mucha chifukwa kukubwera mabomba. Tikungoyang'ana kuti chingachitike nchani kutsogolo kuno, koma pano pakadali panopa tili pa zinthu zone zoti chonchi then USA ikubweranso ngati chonchi ifuna nayonso yerowerere kuti akathande pati penepopo pene Black Sea kuti naija, koma kupanda kutero ndikuti sangaithe. Komanso ma social media Trump wasogoza kale ngati kuti tawina tateli komano muzochitika Iran nayonso ndithu sikuti ikugonja koma ikuponyabe mabomba. Ndi nkhani ina ndino kuti ku Iran kunali ufumu kapena kuti kunali ufumu wa monarchy, kunali president pambirira usanabwere revolution isanabwere, ulamuliro wa Islamu usanabwere. Ndi president ameneyo amachira kuti Shah ndi anampanga overthrow basi kenako iye anathawira ku mayiko a wazungu anakhala ameneko, koma anakewo mmodzi amachira kuti Reza Pahlavi iyeyo ndi amene akuti wapeza mpata tsopano ndi akumauza anthu kuti akulu asilikali anthu chonde boma limene lachichosene ine ndibwera kumene kunzakhala president mwakuti zambirimbiri ndi imene yonse ndithu ndi breaking news inaso imene iliponso ku dziko lija la Iran. Akuti afunanso apange dziko lija alisinthe ndithu, atafuna achotse ulamuliro umenewo ndithu akusandutse ngati kukhale kwa democracy. Senzo kuti mina iwo akugwizana ndi azungu ma Israeli ndani onse kuti kumene koko kuti ayikeko democracy imene adachitira muja democracy imene adayika ku Libya ija kuti ikhale kuti ikhale kuiraniko ndiye guys, thank you so much Malawian cameras.